ariko nitwobiteba ko tumenye ko n'uwa mbere aho nimba biruko kigaruka hahandi nyene wa mbere ari muri mu bambe nta vy'agakingirizo ntavyi ibyo byari birimo none uvyo vyarawikingiye nyama yatobotse nyama none simwebwe mvuga batera ama infection naho nyene abakobwa bo bavuga ko abukingirizo batera ama infection mu gihe twe dusanzwe tuzi ko ubukingirizo aribwo busanzwe buzikinga bitera ama infection uno munsi harundi rushinge baruguteye ucume ugomba kudaho nawe baraguteye ma infection peti nuko mana warakoze byatewe na nivyo ibya oya teba yashigari isukurike ryanyu kwe jabande jawo ngahuye ariko shasi bizisha wewe abaje wacinzira nyinshi n'ukuri handi mana yitundira umuntu Irene none ivyo bintu mwemwe agiriza abahungu urusuri ko ari bo bonyene babanze ja infection none okay Joe wonsobana gute nsho guhura n'umuhungu sivyo nibuze ko duhura nabo ukuntu bivuze turabibona oya rindira gato reka ndabivuge konye yego tubafatira n'amazi sivyo ushaka kusigura gute muye n'umuhungu ntaye nari ngwaye sivyo cempura n'umuhungu inyuma y'imisi ya infection iratangwe kwibonekeza kuko twebwe iranyaruka cyane sico kimwe n'umuhungu sivyo ucibona je itanguye kwibonekeza eske ndabizi no bonsigurira gute nabona ayikuye he nayikuye wawe rero wowe ucungira aho wayikuye urisuri ko bari jeje nyene none niwe twahuye sheri niwe twahuye muganwa ariko uno musi tureka kubivuga umva nk'ubu duciye twumva ko Irene waravuze ati ushobora gusanga namwe abahungu muzitanga ama infection nakubwiye infection umuhungu kuzihanahana ni easy agomba kuba baba ugomvye kuba baba biroroshe kuyihanana kora ndaza kwa minyone mbuyi ningene rero abakobwa bubu bikundira bango nico ico nayo nategwe ko nza kwibaza minyone bamaze iminsi bavuga ko abakobwa nibo bantu ba mbere bariko barafata umurindi mu kugwanya ubukingirizo naho urumva kugira ati umukobwa araga kuyamburira kasongo yewe rega iyo ubikoze uyambaye ntibiryo yugaye gusa okay je bwira simbi ahanye no shagushika hari intebe mukango hano no shagushika nyene gute ubona nyene umuhungu winji hana ukagayuga hari songa nawe twicara biki nibiki akasha ubona kubise mu ifunguro ewe sha n'udukambire kaca yinjiza n'udukambire nukuri urenze ubone kama mbiri zinjiye aragiye muri mubanga ndako kuviriza mwene wacu aranda ko babameshe Yes, nkundira ndabaramutse nongera ndabaye ikaze kuri Magic Channel ndakubwira ko ari mugano wa Kent, mugano w'Imana, mugano w'umwete, mugano w'abantu. Hariya nuko another day another vibe. Tugira gutya tubahindurira samazi gusa. Narabwiye ko nzanda batamu tundi tuntu tw'ubwenge. Sasa ikiyago cuno musi sinzi ngo ndaheri bubamfu canke iburyo. Ariko kaduhere hariya ku umunyoni. Ndiko ndanywa akantu bita drip apple gakogwa na life company nari bindi minyona cyatwenga atara yavuze nti life yubaho ni mubambe kabisa warazanye igihururu rirafata ubu naho mubambura yigarukanye mubambe yafashe mubambe wanagano kantu visi bibazo biba bihetse basi umwanya ukamara bariko bira refresh ibintu babi ufise ibibazo udafise ibibazo ntagafate udafise basho uzi ko ufise ibibazo byawe ntugafate inyweri utabifise nta mpamvu kwibagiza ibibazo bimwe bimwe faut profiter mugende muri life babahe aka gafise watwe kintu cy'igira swing nyene akantu akaburo uri kurakanye ni gafise swing ya mubambe ni nico nyene urumva naco kiyago urumva gafise swing ya mubambe nkatwebwe twubatse
swa turahitamo Ega mu bambe neza uvuga ati nkaje urumva nagiye ukamenya kwero umugore akuriwe amaze kwibaruka ariho umwanya umara atamubambe sasa rero ncangira Imana rero hacaboneka gakode ayi ndiko ndakinywera nigumira muri irya swing nta n'ibindi birondera n'umugore sinomucamwe mpereye urumva umuri kurakinywera gafi swing y'akanyamerika Jewe kubera ko nanenze ko muvuga mu bambe nka kumwe babambaye oya akaboro gafisi swing y'agaki y'akanyamerika murambabarira minyoni none okay swing y'akanyamerika yo insigurira gute oya minyoni ati yatwenga je nashaka basi uramaze akanyamerika urakazi oya nisanzwe abana ko bazi yo kareka wabonye Irene ko nari karakura oya Irene abafite ibindi byabo bavyita gute bafite ibindi byabo badrunda nayo bagira mugabo byose nico kimwe byose impamvu gusa yo kurunda ivy'urunda nyene wabuze wakwaje unyoya ka ai nta mpamvu yo kwirondera akanyamerika oya iki faster bana ntukagotomere kukumerera fo mugashigana atari kumwe n'umukozi w'Imana ukakagotomera kakutera izindi ngorane ukamwabukibuki buhoro simbizi deba twari dufise yerekeranye n'ivyo bintu nyene yagote ukuntu uri kuravuga ati mubambe niyo singi y'akanyamerika rero ndatangaje reka kwanza for the first hariya mbanze mpereze minyone na Irene minyone hello guys yashyize mu muji bakunzi ba Magic Channel TV mumeze mutanga babwiye ati bakunzi ba Magic Channel TV ndibujumbura karashitse entre turatko muri bashaka ndibujumbura oya aguma ari hariya share nigenda nguri wundi uyu yari mu best influencer nkawe best influencer aramukoze akantu muri mubambe barabana Irene oya umviriza je biga bya best influencer for real narabisiguye kenshi sinabigiyemo ngiye guhigana baranterefonye barabinsaba nabigiyemo for support ubu warugiye gufasha gusa babone ko ndabirimwo basi hama mukubivamo na mukubivamo nawe wabivuyemo basabye CV ncambura ndabahaye CV yanje bose boca babiheba ko CV ni CV ntabahaye baca baragira oya nukuri kumana nababwiye ati for real je muri mwese nga muri turiko turahigana nta numwe tunganya CV namba ari CV yokora je mfite CV y'ibintu biboneka nkoresheje influence jewe experience mfise muri influence nta numwe tuyinganya muri bari bagiye ko bakina ama cinema bakina ama film wari kubakura nta kintu na kimwe do societe umva mu influencer ni wa wundi afisi ki peut-être rajya bajado aramaze kutwe influencer tugatera ibiti sivyo mugabo kuri aba social media sha indi kaboro sorry dali ariko simbizi umwana wait karagaciyemo uravyo muri bajya bose Yani Santana Alvin Smith nako ntuzeye inde Rafani Lavine amaze gukora ikifani yakoze byinshi ibiki ega kumu influencer numwe afise ikintu yakoze na societe yo mumenye kizaki kibe kibi ariko wovuga ati wevyi wawe je narabasunduje murasundura moya mbiri moya mbiringa bose bukati bantu nagenda hano bandi ngo munga shuto kaje moya mbiri cyaciyemo uravyumva Sibizi jenda ubu bose bakora ivyunguka bose bakora ivyunguka hambavu w'ivyunguka narabononye ndabakiza ndabatabara byose ndabikore muri societe umviriza muri societe ntabononekaye muri commentaire barabishira mugo simbizi uri kuronona abantu ariko bora bakijije ariko simbizi uri kurakiza abantu narabakijije none Sagituma no ngaha twaje turi batatu mugabo ariko avuga wenyene simbizi influence kwe influence wayibonye Jemba nabibonye tukiraho nyene jewe deba uno munsi uko nivuga ni umubambane mwenye yerekeranye n'ukuntu
muri no minsi bamaze iminsi bavuga ko ugwaruko rwinshi abajene benshi bariko bari jajara bariko gukoresha agakingirizo bavuze agasinziriza mwana nange hinjiye n'izi abajene bose none je kumpamagara mu bajene kandi ntari umujene ni kubera ko simbizi wewe aheruka gutera intambwe yararushije abajene benshi ariko numwe mu bantu atigeze agakoresha ahubwo yahora influence abajene cyane yabyaye kuri ploge oya umviriza we ntiyagakoresheje umviriza beno none igano giheruka sinabasiguriye by'ujya mwana batubwiye go umwana wanje ushaka ndakwereke n'ifoto gusa nuko ntariga ndamupibliye je munyerekesha kandi ndakwereka no kana urakabona abana bana badasa abana bana badasa nabo umugore umwe oya bana badasa kandi ndagusiguriye fenomene nibasa cyane umwe yaravutse niyo fenomene ya mbere iyobeye tutigeze tunayitahura ahubwo nzoyibaza abaganga ingene abana bashobora kuba ari amahasa umwe akavuka muri 2022 ubundi akavuka 2024 après 2 ans 9 mois iduhaye makuru haraho bihaza duhava dusanga no après 2 ans 10 mois inyuma y'imyaka 2 n'amezi 10 top ubundi mwana aca barabonetse irindi hasi bivuga ngo imyaka urumva inyuma y'imyaka iyi n'amezi 10 kwera uwa mbere yavutse 14 z'ukwa mbere ihasagiwe riva mu nda 14 z'ukwa ariko nitwo bikeba ko tumenye ko n'uwa mbere aho nimba biruko kigaruka hahandi nyene uwa mbere ari mu bambe nta vyagakingirizo ntavyigirizo byari birimo none uvyo vyarawikingiye nyama yatobotse nyama none simwebwe mvuga batera ama infection naho nyene abakobwa bo bavuga ko abukingirizo batera ama infection mu gihe twe dusanzwe tuzi ko ubukingirizo aribwo busanzwe buzikinga bitera ama infection uno munsi ndashaka abigeme barahari abahungu murahari mwe muca muvuga ko ndafise umugenzi yari ya telefone ambwira ngo ndamurangire imiti ya infection umukobwa umuhungu yambwiye ngo bana ngo je ngizika amasutra yo ndazikoreshe kuri mubambe ngo zirandira ama infection nuvyumva umuhungu atari umukobwa yasi umukobwa uyu aha rero turaza kuhitondera je ndashaka kumva no ku ruhande rw'abahungu bigezeyo yego biva ibintu by'ama infection biva mu nzira nyinshi mon frère ni birefu sana hari gihe usanga ari n'akaroge je kera ntarakizwa atari uwakiriye Yesu atari ubuyakiriye ari bihame ngo nakaroge kwi ushikana intoke zari zarirabuye kubera bakarage karababuze umva ari intoke zigeze kwirabura zirabujwe n'iki zirabujwe n'umuti witwa doxycycline doxycycline uwo muti uvura iki ma infection si bisanzwe doxy 200 mg yara makombinezo doxy azithromycine cefrixime baragumita ari bandamesha ibishi harundi rushinge baruguteye 10 ugomba kudaho nawe baraguteye ma infection peti nuko mana warakoze byatewe na nivyo ibya oya teba yashigari sukurike ryanyu kwe jabande jawo ngahuye ariko shasi bizisha wewe abaje wacinzira nyinshi n'ukuri handi Imana yitundira umuntu Imana we gasimbizi wewe ndakubwira ko ukizwa neza bavyita kwatura oya utatuye ntazobona ubwami simbizi rakwiye kwakira Yesu akamukorera muko we nk'inzira sinzi zo waciyemo inzira z'Imana n'igihumbi
ibishanga n'izirimwo ibiki inzira aho z'Imana nyene peut-être wasanga yaraciye muri ivyo kugira ngo fata mikro neza Azoze- umukobwa wawe ariko afata nk'ikwa ukurayifata kumengo yagize ubwoba hari umwe uwo mukobwa nabibonye nawe natubwira imiti yafashe uwo ndamuzi nawe umviriza je ndubatse ibi biganiro des fois ari gihe bashaka kubibona ibukwe yo twakoye niyo twagize avuga uti rero je ndinze mvuga namwe muvuge je navuze ivyanje cyane ndabivuze niyo mpamvu twashoboye kuzana Simbizi kugira ashobore kuvuga ati ahagarara mu kibanza d'abord kwanza ivy'imiti nabo niyo banza bavuga imiti bafashe jewe nakiriye imiti ya Yesu nyabaki je nakiriye Yesu nk'umwami n'umukiza ntaragenda oya ega infection simaka mu bambe twebwe infection turashaka kwikura muri mu bambe sawa mugabo mwebwe murafise twitwazo jewe no Toilette. basi kuvuga basigiye bayigwara basi okay wayikuye ahandi hantu muri toilette nta ngorane basi none avuge ko yayigwaye atayo yigeze agwara birashoboka ari abakobwa vraiment jewe ndagwara yego ntera yagwara muga no munsi ugerageje kubiraba mugabo abakobwa nabo ari imiti bacica muri mu bambe iyo ugwaye ya infection kinini bacita kama wanje kivugura kizi Turi- ingirizi Shana najyacu shozi n'umuganga vre. none gamwe Nashozi oya, no kuri Jamwe je. nyene twahuriye kuri Solisa n'umuganga hariya no telefone yanjye na Deje Solisa itwa na Deje minyone kingiyo ryavuye we VP ari muri babandi baza barahindagura amazina yitwa na Deje Solisi Minyone nayo ryavuye nkaba mbeshe no mu telefone yanjye yitwa na Deje Solisi twahuye turiko turamushira Spox mu kandi isanduku ejo twakoze igana na Spox tumushira mu isanduku none okay telefone yari ngaho yo iri hariya je nagomba telefone mwitwa na Deje Solisi ndabeho telefone kuri Dason oya jewe nta mwitwa na Deje Solisi ngaho Simbizi turako ari yiwiwe reka jewe barabizi ko yitwa Emine Deje Nkuru nziza oya jewe nzi na Deje Solisi bya nkuru nziza ni Sonya wabona niyo nyene Nadege yitwa nde Nadege yitwa nde Nadege Solisi na Deje nde Solisi rero natubwira ijya miti kwanza bashira muri mubambe banza muraye kwanza jega ka telefone mfise Mm. umuntu yoba azi ibyo bintu by'ama infection afise aga telefone Solisi ni ku bitaro ivyo nta naho bihuriye none Solisi ni ku bitaro ni kwa kwa muganga muganga niho haba hari uyisanga. imiti hari ujya miti yashira muri mubambe witwa gute ntawonzi oya basi bawushire muri commentaire basi abantu bawuzi abantu bamaze kugukoresha bashe muri commentaire kubwira abana simbizi batangwa kujagura ibinini mweje nayo barangiye oya hari so kwivura ariko ahubwo turiko turabagira erega infection ntibiyumvire yuko ishaka kuva muri ivyo bonye vya uvuga umeze nko ndavuga ashobora kuba agwaye infection idahuye na bijya binini akaje yumva ngo navuze ngo hariho infection ngo yavuze ngo umutu uvaye infection ngo nakagenda akaca bicomekaye ukazanga sivyo oya muze oya ngakenda akabicomeka umviriza usanga Yeah. ivyo binini agiye kubivuga ngo yavyumvise ngo je nabivuze oya wewe infection d'abord baza kwanza kuja uragira consultation uraja kwa muganga muganga. yatinye kuja kwa muganga agasimbira muri farumasi atari kwa muganga rero sasa ikintu gari rero Rero abantu banza uvuge kuja kwanza kuri- ingene vyito ko narabiguze oya muze muri Solisi abavuri oya twashaka uno munsi muze muzohasanga na Deje muze mubaze Minyone muze Bazo- muze na Deje minyone nawe bazi abazi bambe bazirinde ariko uno munsi je nashaka nubwo benshi baguma bavyirengagiza bakabica ijya nino abakobwa bo bagiriza ko abahungu mwebwe ari mwe mubanduza izo infection muzikuye ngo kuri ubwo mubikecuru bavuga ko abashugamami muri iyi minsi aho hantu hishuri ariho babarembeze ariko abahungu nabo bakaca bagaruka bakavuga ko aba bakobwa baza ku bajeune bavuye kwa biriya bitama biriya navyo ngo bimara quelques secondes vuga bukebu aha rero kwisanzura naha basanga mubambe kwisanzura uravyumva oya turiko turabivuga kugira kanihore bigire abo bikijije urabona Simbizi hari abantu bareka kubivuga muga ugasanga ejo biriko birica niciye yaravuze ati no munsi nshobora kubivuga muga ko atagiye kwipimisha kandi ugasanga ni n'ingwara kumbure atanakuye muri biriya nkuko Irene yari agenda karabivuga agacatora ibinini ngo yabivuze ngo kubera amanu uzi ama infection aba ni menshi gose ari amasifilisi hariho gono hariho nibirefu sana ibindi uno munsi rero ndashaka tubanze tugende tuhere kwanza kuri abo bakobwa
haya nerekeze kwanza kwa Irene none ivyo bintu mwe mwagiriza abahungu urusuri ko ari bo bonyene babanziza infection none okay jo so gute nsho guhura n'umuhungu sivyo nibuze ko duhura nabo ukuntu bivuze turabibona oya rindira gato reka ndabivuge konye yego tubafatira n'amazi sivyo ushaka kusigura gute muye n'umuhungu ntaye nari ngwaye sivyo mpura n'umuhungu inyuma y'imisi ya infection iratanguye kwibonekeza kuko twebwe iranyaruka cyane sico kimwe n'umuhungu sivyo ukibona je itanguye kwibonekeza SQ ndabizi no bonsigurira gute nabona ayikuye he nayikuye wawe rero wowe ucungira aho wayikuye uri suri ko bari jeje nyene none ndinze niwe twahuye sheri niwe twahuye muganwa ariko mwana no none niwe twahuye none wombwira yuko nobona ayikuye he simbizi uri kuracumva ukuntu yari karacerekeza biboneka ko umenga abari kwerekeza ko umenga bimwe bavuga ku bahungu ko hari ivyo ko ari mwe nzibatera mu bisanzwe haro ama infection yandukirana bivanye n'ama microbe ko habwo kenshi abahungu nibo bazikura mu bakobwa aba kenshi kuko umukobwa biroroshe kuyandura ashobora kugenda ahantu atasuku ikiyusangana ma toilette yene mu bambi cyumva bavyoma hamwe gasanga yayanduye ayitoye rero ukira gusa gukoza ko gusa ni sumako no bamaze kuyandura eba ukira koza ko gusa burya buri kide gusa ebana ubu yitwaye urabyo kandi infection eba iranyaruka sana urabyo gusa kenshi abahungu bayikura ku bakobwa mugabo umuhungu nawe biroroshe kugenda yihanahana ucuba nka Baltazar ucuba guca mu bambe sasa none je kwanza ikibazo mfise je na video za Baltazar ndabona ubane bona ama challenge gusa mezuko Mignone na Irene baciye batwenda indiraga ari umukobwa yanyandikiye ngo ndagwe video za Baltazar wewe wewe unurimba muri korale Yari mukoko muri korali. Bashaka. Yari dinga uganyera jimbere. Yagishengero rya none Imana tubabariye cyane. Uganyina bana wa undi nyine wa undi umwe dadi yarenganye cyasi. Umwe ariko aririmba namoso za koroka. Aha gukoroka. Ahubwo arakoroka. Sasa kora jinsa ngoja Telegram. None ko izo video Mignone ashobora kuba zifise. Nabo je Mignone jamabone Mignone kubera umuntu agiye kuri Telegram naca ndamubona. Kuvyivuga yuko ama video ya Baltazar yari kuri Telegram. Je niyo chaîne ntayo nzi. Mugabo umaze gukoresha Telegram. Narabonye Mignone Telegram wapi na wapi. Telegram. Mignone. Usi pasteur. Sana ngiye ku Telegram. Yagiye gukora iki? Baziko ndabafise ama nimero za ba pasteur bawe bose. Abandi wari. Bose ndiko nabo. Sinaenda ku Telegram kufanya. Kugira ejo atahubiri ngwera ngo mshengo Baltazar urenda kubiangalia haye. Wamenye gute ko ari Baltazar? Uko yasigura Baltazar kandi urusengero gose ruramuzi. None bashaka gusigura abandi bagabo ni urusengero gose. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Ba Kristo. Amen. Ndibaza mwese mwarumvise Baltazar. Bashe batwengira rimwe. Bamaze kumva kakaruru kaga sound kaza muri fure y'abantu. Baravyemeje mugabo ntibavuze yego. Ukumva bafise tema hari. Kumva ikijwi kiremere. Cyuzuye rosare yo. Hama. Acabara babamere bamwe bafise ama Bibiliya tatatu. Ntara muri eglise Who is this guy? Abafise Bible nyinshi bamwe babishe kuri agatebe kimbere urabona baba mama abamba ibikwembe banafungise ni bafungise nibiki bafise Bibiliya Deja. ingana gutya aragerageza ndakweimprimisha Bible yiwe kugira isomeke neza epesere ingana gutya we ni mwumva wawe kugira isomeke neza bari abamere usanga bambaye impeta nyinshi
uravyumva n'amatelefone zingahe arimwo na Pro Max imwe yajya n'ama Samsung kabona bose bashatamura kuturesha amatelefone baraba muri eglise baba bariko n'utarayibona camwereka Baltazar wayibonye ya video ya Kiye Baltazar Baltazar ahora pasteur agomba kubaburira mukizwe mugabo mwese mwaragize iki mwarabonye erega nico cico ndiko ndakubwira simbizi uno musi tureka kubivuga umva nk'ubu duciye twumva ko Irene waravuze ati ushobora gusanga namwe abahungu muzitanga ama infection nakubwiye infection umuhungu kuzihanahana ni easy agomba kuba baba ugomvye kuba baba biroroshe kuyihanana kora ndaza kwa minyone mbuyi ningene rero abakobwa bubu bikundira bango nico bango nico ico nayo nateguye ko nza kukibaza minyone ego ashi bamaze iminsi bavuga ko abakobwa nibo bantu ba mbere bariko barafata umurindi mu kugwanya ubukingirizo naho urumva kugira ati umukobwa araga kuyamburira Kasongo oya rega iyo ubikoze uyambaye ntibiryo Minyane kadusigurire ngo hari itandukaniro ryo kubikora ukambaye no kutakambara ngo kandi cyane cyane abakobwa sawa rero kubera ko je byo ndasatana kimwe ndagerageza Irene atubwire oya nabizi wowe kwandengana none je ndabizi oya Irene ndabizi oya erega ushaka kutabikora wewe ari kubiganira n'abagenzi bawe basi tuvyoroshye basi tubwire ivyo mwayazi wala rega nivyo nyene sko kiga ruzo giposte pizo jara je ndiko ndaba uve naongea aba ingorane bazombwira tone urwo ruhungu nurujuju bajya bakobwa bo basha binumire bavu usange ibintu ndiko ndavuga nga bigero kunsamburira urugo jewe namwe nimuvuge nkeneye ubu unye abantu benshi mu makommentaire ndetse no mu zindi video zagiye zarengana bavuga bati bivaye n'ukuntu turaba minyone agenda arasigura ahandi ku bintu bigiye bitandukanye uyu arafise vyinshi azohanura abantu bigene niyo mpamvu nakubwiye nti iki kibazo ntegerezwa kucerekeza kwa minyone okay jewe kubera ko benshi bavuze bati nubundi niho agenda aravuga ati umukobwa agiye mu igete y'umuhungu abazi ibimutwaye umviriza kijya gihe navuze ati kandi ibyo navuze mane byari clean none nyine adashaka kumva ukuri navuze ati normalement nta mukobwa aza gukora muri ghetto azazi neza ko wowe uri kenti akakusanga mu nzu yiwawe muri mu bahambi azananye aje ari ico nyine kimuzanye navuze ati iyo murondera programme iri seyi mwari kugenda hehe hari ibibanza byiza nimugende kwa metre muvaye mwicara hari abamesha umumesha hariho location hari location bw'upa yote ntiwumva hari ugenda hariya kuri beach hariya nyene hariya ku mabeach hariya ugasanga abantu bafasha akazu bana bavuze ati ntihage n'ubu abo bafise nyina n'umusekirite hajya kumuha ikiyeri rero numva nk'ubonye umukobwa inda yinjira aho hantu yabonye n'abasekirite bacungishije akinjira nta kindi bagiye kurondera atari ibyo rero gituma nibaza ko abakobwa uno munsi aribo basigaye bagora abahungu cane abakobwa basigaye bashushe vraiment n'abahungu barashushe mugabo umukobwa ubunye je ndabazi abakobwa b'abagenzi banje mfise kandi sino bavuga mwa ndabazi urumva ibintu tuko turabivuga hari abantu baravuga kuvuga ivyo bintu nibisutwa nibiki mugabo si bisutwa n'ibintu bihari muri societe ugasanga umukobwa arakubwiye ngo hewe ntagitinya kukubwira ngo hewe ngo jo shango narabikoze ngo nanaka kandi ukabuza umusheri wiwe umusheri ukamuzi nk'umusheri wa Scott yagiye twarahuye ni wanarambwira oya na karorero ndiko ndakuha karorero mana yanje reka ntusye bwose urumva akazabumva ngo jo narabikoze nanaka haheri yindi ndwi ngo baraguje umuhungu ngo ndamufitiye crush ngo azova heze nk'indi ndwi ngo nanaka twarabikoze come on kandi rero n'abakobwa bu ntibaratinya ngo twambaye impeta oya havrom ntatinya arabubwira ati simbizi mu izina rya Yesu ngomba kumfatisha nico gituma mvuga ati abakobwa no vyemera ko majorité aribo bavyanka ivyo bintu babwira abahungu babikore ntibabagora abakobwa ngo muragora abahungu bagakibaza kutubwira ngo twabateye amata kandi voilà après excitant kajomba ngo deficient uyifise none yakufashe ku nguvu wewe wagiye kumusanga hano wewe waje unsanziyo nibiri sivyo unuye ikibazo wewe ufise okay iyindi dossier reka ndayikugirisha ibyuka umuhaye programme yo muhira basi hano gufuma avuga ateka nambare impuzu
ya yindi iza no kumprotege akacaza yambaye ijipo igera ngaha kugeragezanya bro je nkikiba mu kanyosha nkikiba mu kanyosha akageto nayo niberamo turakazi karamama everyone sasa system yari mezuko ibintu ko turabibwira kugira nabandi bakobwa basi tumvishe ngene protection ukazokwinjira mu nzu y'umusore hari abakobwa bamesha hari abakobwa bamesha ibimiyo navuga abandi bakobwa bamesha n'ukuri system igitanda niba hari intebe fata intebe imwe nambari zibina n'imvise mu igeto nkanda zirunda ko impuzu faster kugira ntaze kuronka ntaza kwicara aho rero yicara rero aho rero yicara haba ari ku gitanda mugarandi bakobwa n'aba pro nuwa mukobwa yaza agaca kubwira ati ntiza charger ujya bari mu pro ujya bana ujya gahunda yaba bigoranye sasa arundi mumesha rero yashagenda gace yicara ajya kwikire gushya y'igitanda ega umukobwa umubinuye sinema yabirangiye umubinuye uku gusugira uku biya byabadadi nivyo biya bagira gushya bagaca bagwa hasi muri bo minyone araza kwitubwira simple oya man hari ibintu logique nawe ubona kwere wadabo uraje sanze nta namwe yicara yamaze kwinjira yicara ku gitanda cyagusaba charger uwa charger ebana uyo ebana uyo ari mu bambe minyone uyo numwe ijisho ryaza kubitubwira ivya charger oya akubwiye ati ntiza charger tumva ka telefone yemwe kugira yacagoma arachatinga urogira uzomukure kuri iyo telefone bizoba bigoye buriki mana biba bigoye kiretse harabavuga ati bana mbaya acumubaka abo ni babandira uzokumva amadosiye yamfashe ku nguvu bibaho kubera mugabo wa wundi kujya kwa pastor ugira gucyaga cyatibuka aho yabakwije abayizanye yego mugabo uwo wundi na minyone kandi nawe akubwira ati yafise question ngaho nyene nta mukobwa yogenda jena nk'ubu je disons tudafitanye akazi niko nabivuze nta kazi dufitanye nta gigano nje ku monteri wawe ko amatari wacu yacitse wewe wampaye programme gusa urambwira ati sanga muhera yo ni mubana kandi wanyarahazi yagutira charger atagutira charger nta kindi camuzanye ago nk'abakobwa bamwe none nje nasikibaza kuvuga ngo nta kindi kiba kimuzanye ni mpaka none bace babikora araje kunda ariko kuramutsa bisanzwe ntufise donc nta ntebe ufise araje kuramutsa ufise ucubimora intebe babanye mwicare hanze aji wanje erega yiri narinze yipota volonté yo kunzega mugano we nkaje ahantu uba ugari imiryango itatu uwa mbere urugawe uwa kabiri urugawe we peti nico nagira mvuga ahubwo je hari security man urugara gutya muryango ugacutora ari ukuntu udupapa tuba turi nko ngaho nyuma muryango akadutora mu mesha chaza yugaye gusa okay je bwira simbi ahanye nashagusha hari intebe mukango hano nashagusha nyene gute ubona nyene umuhungu winji hana kugayuga hano songa nawe twicara biki nibiki akasha ubona kubise mu ifunguro ewe sha nudukambire kacha yinjiza nukambi nukuri urenzi wene kama mbiri zinjiye ucumeti aragiye muri mubana ndako kuviriza wene wacu aranda ko babameshe baza bikubisemwo beta betadine betadine ya rouge ijya basigaho gikomere tukura betadine kwari ipiga urumva ama infection mwe murayikwege nabati ibintu 10 tagashaza yambaye Cotex ku musore ibana kujya kwa Kenti afise ne douche ndani yarakubwiye ati coze Sibizi mana warakoze imana yagukuye mu busore iyo ni yatemonyage renze mana warakoze mana oya iyo ni temonyage
yo ku ruhande rwawe minyone wakubwira ati amazina ariko murabazi tuvuga amazina ngaya y'abahungu bakora ivyo n'abakobwa bakorerwa ivyo n'abakobwa bamamaye kare uje muri entertainment ushaka kwamamara ushaka muri mubambe kabisa cyane umukobwa ntabe amakofi kwa yanamwimye ndaka mu munsi wari bamwimye urumva kimwe rero kimwe minyone yavuga tuzagusanga arico minyone yavuze ati usanga abakobwa yega nico gituma navuze ati nta nimba uri umuhungu wishaka kubyirinda ntuzutumire umukobwa muri ghetto kuko umukobwa ari nzabyemera kuza muri yo ghetto yawe seki abishaka kuko navuze yego muko kabura umuhungu kabutabishaka mu programme raba handi hantu mugenda kubona none twe natwe twubatse atamageto dufise oya tugeragerezwa iki hari igihe umukobwa akubwira urumva ngo je hari akazi nagiye gukora ngaha na bimwe njina yavuga kuri TikTok na kwa pasi ngo nguma numva induru ngo muri mubambe umukobwa akari kubwira ati urumva jewe ndi ngaha aje mu hotel ngaha mu Kigobe canke ndi ngaha mu Kinindo canke ndi ngaha mu Carama usangeyo muri ya hotel za hotel usanga zifite matera iriko ya hotel hora wamamariza urumva akasha 7 lovers abo ngusangana muri 7 lovers ngo mera ngo nta matara yarahari ngo niko ndamonta ngo ibintu ngo ugasanga nta shiri karakora aho ugasanga kore ububanye gore natangare shutene na esime yako ezabareka bamureka kugerageza abandi bantu inda sanga esime yako uwo mukobwa umukobwa ugacha winjira no ngiye kumufasha ndakunda ishenje ndakwemerera kazi mutabura ko ari abakobwa batugerageza ahubwo no bagerageza cyane Irene we yavuze ati arashobora kuza bisanzwe nari kwigisha oya bon ndabizi oya rindira gatoya ndabizi kuko iyo umukobwa arinze agenda kuraba umuhungu sivyo mu mutwe kandi ndabizi benshi la majorité y'abahungu benshi umuhamagaye hajya ugira iki mukora ivyo mukora arashobora kuba je kundaba bisanzwe ndafise intebe akaroro simbizi yakubwiye ndafise intebe uraje urashitse ntidushikiye mu cumba sivyo dufate ku bantu bapanze basi reka tuvuga ati ujya mu ndamusikiza muri salo tukayagira muri salo ujya muntu afise ghetto adafise yo salon ghetto batushaka kumuhereza mu ntebe muri salo mugasanga mu kuyegereza gusinza akantu kananjye kandi kiri naco igituma abakobwa bashi tuko turavuga yuko bari babagerageza abahungu uzosanga umukobwa nta rujinisi bagiye wambaye nk'uko gwa minyoni sivyo ntambara uciuza wiyambitse akantu nyene kameze uko kamisi mbize vuga ugize uko nubwo urabona nubwo umuhungu atantuze yabafise nubwo umuhungu ata objectif y'ivyo bintu yarafise uramukwege walahi kuko nazobona aguma abona utuguru tw'umuduza ukumugira gutya areke abireke yambaye umubiri sheri mubambe barakuzi baramumenye oya ariko urabona ko biraheze bigafata iyindi shusho none umva akindi naco kwavuze kubikoresha ubukingirizo none ico gihe mufatanye ngaho nyene ese agakingirizo faster yogenda kugura gute hoho yogenda muri pharmacie ngo impanga kwa muganga mugerageje namba ibintu za mbere kigoye kubura na mpamvu kubita inkono ubwo nyene agaje abanyarukiriza umbere abigino kimwe abantu b'abakozi b'Imana bo bahura n'ibintu byinshi bro kandi ubwo bukobwa cyane umukozi w'Imana araho anaza boss ni nambwe tune nka wewe umenye yuko muri no misi abantu bihisha inyuma y'ubukozi bw'Imana igabo ubukozi bw'Imana n'umuhamagaro hari abantu baba bariho kubw'abandi service yabo kugira batange service ugasanga ayo mavuta arayafise byo gufasha nturabe ivyo nkora mugabo umve ivyo mvuga ndashaka kwamvisa ububasha ntushoka wijajara nuko ari umukozi w'Imana gusa umukozi bw'Imana arakazi n'ingabire umuntu yavuze ngo byose byanse kungira ngerageze ishengero nacyo shinga ishengero ugasanga arafise ingabire y'ishengero n'ingabire afise n'umuhamagaro wiwe ati aha niho uzoterera imbere kandi ugasanga wewe ibyo kwigisha ntavyemera ni benshi nga none abashinga so bambere bakora amashapure bazabona uko bazisoma
ariko simbizi urafata Reka nivyo, mu bihe ni vya Noel business. Yeah. bana nko mu bihe vya Noel Mhm. bariko baremprima ibintu byinshi by'amakarte ibiki Mm, bakora vya Christmas amasapeni, nyene. Christmas uragenda kuri TDM uzasanga ari byinshi ibaza ngo nuko abashinwa bemera ivyo nuko bironkeye isoko no isoko rero n'umukozi w'Imana rero Biri ashaka kuba clair. umukozi w'Imana azi neza dirahiri ntibisigaye ko nuwagenda witwaye ngo ni Irene ngo Ngo ni je Irene. ngwaransengera urabwo bwari usanga buri ku marezo sosio Ehe. usanga umuntu yakunyote bavuga ati kajya Bo, nyene nico gituma Ati nako ndavuga sije ariko barana mahadi je waranda karonze kuri ako ndaka kantu ariko uravuga nyene ako gari ku mahadi sosio urabona hari umuntu akuraba nk'abantu banefo na pere WhatsApp umunangerageza byatari urumva kandi umuntu agutelefone ngo uri kumwe ndakunda ukuntu uvuga ngo ndakunda ijwi ryawe iryo nirari ijwi ryanje gute urazi ngene meze mu buzima aho gusa ni mu bambarondera aho nta kindi abafise nakindi arondera ni mu bambi navuga ati ndiko ndaplesha ingene ikora ibikorwa byawe birandyohera mwakoze kumbwira navuga nko kumengo baramunize ngo ndakunda ijwi kandi bari ryawe bigabo gusa ni bigabo niko atari umukobwa nta n'umukobwa arana gutelefona Mugari abakobwa kubwire barabandika muri commentaire byo ngo mfise ijwi ryiza bo rero nibo nemera abafana mugo umuhungu egara nabi feeling mu kubivuga nuko mfise ijwi ryiza oh my god kiragutelefona Eh. ari gisanga cyakuruinkiye basa no ku Western shaje abantu baranduka amara kuri Western kuri Imana baho mugisha hama kije gaje kubwira ati nashikiye ku hoteli aje navuga ati none simbiba ntavyo ni vengo wenda kubaza oya ujya mu gihe yashimye voilà je umviriza ndabivuga nukuri ko Imana twarahuye je n'umugore twari kumwe uwo munsi bambwira ati arambaza ati none ati usanga ari diri bakoranye na minyone ratoka kuko nararenganye ngeze nka 100 metre man akubita rivansi arakata afise imodoka izimbe cyane yaje Benz ya V8 ari wayizanye ego yari BMW arakata araparika aho rero nitwari umugore kwa muganga ko ndihangayikira n'udufaranga gusa ama ecography acha akora akubita inoti 10 Samir z'ibihumbi 10 izo gusa zari izuko namuhaye contact ya minyone basha hande kana iyo nkuru ni yarabikiganira zandika muri commentaire uwo mutipe yasabye nimero simbizi yari mukuza muri vacances nkereye kumwe hama umujama acarambwiye ati jewe nuko ndakunda ijwi ryawe kandi vraiment nawe bimushimiye ndavuga ati okay merci beaucoup arambwiye ati je ndi mukuza hiyo hari ikado naguteguriye nzokuzanira nzogutamwo ego ndeko ndavuga uko biri arambwiye ndavuga ati it's okay nta kibazo agishika vraiment ntababeshe simbike mungu si mwiza bogaye mama umusore mwiza jewe umunsi Ibogaye. airport yakubise ifire ya nyuma yayifungiye muhira muhira arazi ndavuga ati iwa nakimbona nukuko Imana uri mwiza kumwe na Rwanda bibona niko biri ndavuga ati Imana merci beaucoup rero haize imizi je nkimubona ndavuga ati dabaga yame yakado habe bisige tuyibandanye arambwa ati ngo tugende nje gutora yakado uwo musaje arantwara ahanagiye ewa turajana sindiko ndaharira je mvuga ishukuri turagenda tuje aba muri appartement yashikiyemo ashasiga mu modoka nkamangira wagiye kuzana yakado hawa jambona aragarutse ntiyayizanye ashitse rero dusubiye inyuma inda kwa mayakado ndabibura yacambwira ngo nkava ndaguhitana tujane muhira nukuvuga aho nashikiye mujana handi oya aho yashikiye aho yashikiye wewe kumva yashaka kuvuga ati ngira ngo yashikiye yibaza ati turasha tumarana iminsi duciringe turyoherwe ya kode ya mubambe jewe ati okay jewe vraiment ndamubwira nti ewa numva vraiment je nuko propose je numva bidakunda yashaka mubambe tanye ko yamitanye ngo oya kintwara nayenze hoge ko miyo kado ngabo ngarutse acambwiye ngo ndaza kuguhitana ku mugoroba no kuvuga ngo mu ma 20 mu ma 21 hama muje hama tugendere muri mubambe nyirigwa murara akoresha yatero nire navuze ati umukeneye mubwiza ukuri tindagukeneye yanka yemera yemere uje mva nce ndamubwira ati none iyo kado nagiye kuri appartement bako ntiyayimpa ubunye namitanye 20 niyo kadagira je kuma kwera cyabwa ati sha vraiment ntiwapi kwe cyataba kumbwa kwako garundi kazi ngo nicyo gituma mudatera imbere ngo murafunga imiti ngahigoye namurabi ingenda sasha ariko amenye agombwire kujya musore kweri yivoronse gutanga ujya musore je nabonye jewe yaranshimiye nukuri kw'Imana ndabwira marako yahaye 100 simbi yaramaye Samire niyo ibona ikiganiro yasubiye hanze
kandi umutipe yakuriye hanze utagira ati ni bwa ni ukuri ko Imana umuntu mwiza ni umutipe je gusa yambwiye ati warashaka attention ari aheze iminsi we mu ivyo byose we umukati peut-être amukati birashoboka oya kubera oya ndabye igihe twahuye ningene ubimbwiye ko yatefere umunsi wa mbere nyene muzi aza direct donc bisaba je twahuye jewe urumva yuko ari umuntu afise umutima mwiza Imana afise umutima mwiza yaragiye ageze nk'ari arakata arasubira inyuma ankubita Samira ati warakoze kurya kuma utunimero mugabo urumva yuko lembesire atakoze umuti baze nkubiye yishukara nk'umuti wari kubona niumva ko yari kugwa menshi umviriza uwo mutipe reka ndababwira uko Jarumve oya sinovugira hejuru nubwana gwiza nuko ngene gisa honyine guys birabona boneka ko ari umwana imodoka mwiza yarimwo ntuvuge bwa buduga mani bwo man ni BMW mani yari mu modoka V8 ya BMW umuntu wa mbere ndayicaramwo navuze ati ego me vraiment nguye hashashe ataha naho nayo shafyo ndayabuto gukine bigashikira ku nta kibazo nisha gituma mvuga ati kazanga rero nkaba atakajuyo kosanga uyo ngabo minyone n'umwigeto kwa muganwa kumaririki muganwa wewe kanayiro kosanga muganwa n'ubwisho kabutuna yashu yakavuyeko kuri minyone kuri ivyo reka ndabikubwire kuri ivyo oyi ni hahandi nabwiye ati amajambo meza n'ibikorwa vyiza urumva ko iyo yamubeshe ikibabaje iyo kado yaranse yamubeshe kado yari numva ko yari hari kandi kado yashaka kwimuha mwijoro yashaka kwimuha yakija amabuji utubuji utudekor yatumye abantu yamufunze amaso akwereke ati surprise rero bacubona n'akantuze nk'akaratisi ngako kari dekore bacubona nguwe ndakavuye migeto kwa mugana agiye gategera bisi ndake oya none rya buconyoye none oya arashobora kuza jewe ni force volonté yo kuva ari akansanga mu gagara sivyo ashobora kuza aje mu vyakazi bisanzwe urumva akabazi yarakubujije ibintu byinshi kandi ndabibabwiye rero ngene meze ayo mafaranga vraiment jewe reka ndakubwiye naravuze ati igihe uzoshaka kumuha amafaranga n'umuntu arabika ikiganira akumva aranyifuje igihe uzoshaka kumuha amafaranga uzobanza ubimbwire avant jenda nkakumprofitisha ibintu wasi kuja muri mubambe reka ndakubwiye yagumenya mubese yamududurira akamubwira ati jenda nk'umuntu amprofitisha jewe ni ibi bikenewe ni mubambe nta bindi impamvu akanyicirayo wowe ubizi nkaberayo bafata urumva nibatuma mbona umuntu ambwira ati nagukunze kunuku bimeze uku projet canke nato bari projet tuvaneko kubadit ukambwiza ukuri abanye umvise abantu babagore dushira mu nzu nivyo sawa ego umuntu azokubesha ari umupeti agomba kurongorwa agomba kugura mariage kurongorwa yego agomba kurongora no musi ya telefone n'umukuzi wanje nambwiye ati Imana bigufashe muri uwo mugambi utumbuka ni kubera abagore bubu ni pirate simbi reka ndakubwiza ukuri simbi urazi umugore wa pirate ni wa mugore azogenda bagacurika bagacurangura reka ndakubwira abakobwa bidandaza nukuri ko Imana n'amafaranga bafise bagomba bakenye bagomba bakenye urumva jina nabonye rero ati hako nogye amafaranga avuye muri ibi bintu notuma ndabi naho mu Burundi gusa none abandi barasaba tax naho mu Burundi gusa Belgique barasabye tax okay simbi aguhaye $300 aguhaye hepatite aguhaye sida aguhaye n'ibindi bintu byose none gashaka $300 abazi ko $300 bunyenje none ndariye karara heza Ko reka yakubwira umengo ni zose n'ingwara zica muri mubambe robizi kubera kutagira iki kudakoresha kagakingirizo abakobwa rero nibagerageze hepatite nibagerageze notuma mbona ngiye kwa muganga kuko twase twabishatse ama nkitahira amahoro gacha mbona kamugano mbona gasore kamugano muganga ati simbi bite harumva numere kuna kumwe na minyone nga sasa rero mbano kuri Imana javyahaye ramundunke naga 5 million ndamfatire bisi nkakifate cyangwa hagire cyangwa kaguherekeze basimbi fresh urumva muri za bro kuri Imana ije ko yiki ngaho rero ngaho imbere n'inyuma nayo mfise akadibari
sasa ka 10 bare ndahuzemo ka kinini ka 5 bare naka déplace na fanta naguze umdufana tubire ndakubititse bashindukire basinga naka 10 bare basi ndofuma ndakungukira tunguro ingena ta rero biratuma nga projet mu bambe n'amafaranga menshi ukajugenda kwisha gitama kaje gukubita bya 5,000 nayo kubita $1,000 ico zopfa wicivuza umugabo je ninagira none muganga nawe usanze nawe bifise ivyo hepatite muganga yobikura he ibintu nyinshi yobikura voilà erga reka ngaruke rero ngaho kubera ikatubwira kwe ubimusanganye umva risk ufata ntangaruke kwa muganga rero yakuririye ubuntu urumva hagufa wifuza upfa wivuza ngaho bako oya je reka ndakubwira none akurira ubuntu je tarisheri wanje ntabwo noza no kukuraba dahere yanke uramuzi bazobesha oya mugabo urajoganga tuba dukundana tuba twadipimisha twavuga twese turakomeye kandi ibintu tubikora imbere ya mariage twese umunsi twabiteguriwe kumuzigishika uwo munsi ni washika tutabambana tu simbizi zimwe muri commentaire twashoboye kubona benshi bagumye bagarukako numwe mu bashoboye kwandika ati nubwo bavuga ngo aba bashuga mamiti nabana beza ati mbere yo kubikora babanza kuja bagapimisha abo bajene abo bavuga ko bakorera umuti neza ati abo bajene rero nimba bagenda kugwara ivyo bigwara babikura muri abakobwa sasa rera abantu za nabo abashuga daddy bo umva twe ntitugera kwipimisha nasanze abagabo barikunda gusumba abagore kito abagore barikunda gusumba abagabo abagore bikunda gute umugore aravuga ati reka nise kize nzo bindamara kabiri ngo mugabo kwera avuga ati reka ndamubambe shake mfejo nzofe asangagiye kuri ko karirene kanga nuko yene akashashira kagahungu bakundana rero gituma ujya mu kejo azoza kugupimira nukavuga ati bijya abakobwa bw'ubu busigaye bwarasaze bujyana n'abagabo bacu babatama bacu reka mbanze kugapimisha nikanyanduze ibintu by'ibigwara irene wakubwira oya irene yavuze ati urashobora no gusanga nabo baduha babaha je ndiko ndabona rero irene kashogokana n'igitama bagiye kwipimisha sida ariko isi none hari sugar daddy okay hari sugar daddy ishaka kubwira ati kubera yuko donc utwana two muri iki gihe musigaye mushushe musigaye mugira iki aho sanga barajyame n'utundi n'ibindi bishuga daddy hari yani sishaka kunyanduza ko ati je ndafise umugore eske ngende guhe ibigwara umugore wanje sivyo azombaza nabikuye he rero niyo mpamvu avuga ati reka tugende wanashima hari sugar daddy kubaza mbe urakomeye sima Vincent system ni haviba ariko cyangwa se ngarakoresheje agakingirizo ariko sinibatse nashuga dade ko agakingirizo none nta bakobwa bafise ubukingirizo bwabo petete byo bakobwa bashuga dade yambaye agakingirizo ikigwa basha dozi kiganiro basha dozi kiganiro oya je mukurangiza uribuka ko kera twara tubona ama publicité uracana za RTNB nande berekana ukuntu umuntu akoresha agakingirizo iki ariko ubu urabona ko urabona ko ubu vyagabanije umurindi ugirageje no kubivuga urabona ko abavyeyi baca badusamira hejuru ngo turiko turakora ibintu bibi simbizi ku ruhande rwawe ntubona ko hari impact bibi biriko birazana ko bituma zanyigisho abana badaheza ngo bazifate bose mu bisanzwe side ibi byose ndabibonamwo ni hamwe tutagomba kujana ibihe tuba tugezemwo abese batugende tujana navyo sivyo namba muri kigiye communication yari imeze kujya ni kubera abantu accès à l'information zari nkeya twese twakura amakuru ahantu hamwe maybe ku vyapa maybe ku radio cyo kuri television ivyo navyo byari bifise amategeko yavyo n'ubu nyene warashaka amategeko abihari hari amategeko akinga imico y'abarundi sivyo ibindi navyo ukuntu haciye haza internet ni amarezo sociaux n'ibiki twagiye kuronka indi accès iri incontrôlé y'amakuru aho usanga wana ari nk'ibindi bihugu abafate nko mu Faransa amategeko agenga porno zabo urambara agakingirizo ushurabuko amategeko agenga porno urazira aba mugabo
oya barambara kuko urumva hari ama information twebwe tugenda duhabwa ziri incontrôlé urabyumva jewe ndibuka igihe kiraho nigeze kubaza umutegetsi araho nabazi none hari igihe barandi promoter bari bafunzwe nabaje none ko mu bwarandi bari ikimico ko muri Canal Plus muri Star Time hamwe amashene ya pornography kandi hari mu kuki mutayabaninga kandi aba mashene usanga ari abana bagenda kuyaraba bisuko no munsi hari ama information avant atashobora kudushikira vyoroshe mugabo no munsi dufise access yavyo no munsi urashobora kumwana wa 2 ans 3 ans afise smartphone ushobora kumenya ibintu azaguhura navyo ariko aragera ariko ararondera uje ugasanga ivyo ariko araraba abiguye ko rero kujana rero niyo information kumenya ati ko isi igeze nga bya bintu tubikinge gute hari abantu bazi ko siditana kibaho kubera warashaka ntaro ministere ya de la santé lutte contre le sida ntihari ibuka yuko iyo sida bayo tubonye umushikiranganje kaje gatitire bakandise yayo mugabo kandi warashaka aya matangazo yarahaba iki birahari mugabo access yavyo information twe nibikidushikira uravyumva c'est-à-dire bisaba rero kujana navyo namba ari kuvuga ati bakorane n'aba influenceurs barahari taraba kora ijya information nyene hari abandi bantu ushobora kuyicisha ko abantu bakaguma baronka inyigisho kuba atari ukuca usanga nkatwe bwe nambara ari kurikirana twebwe kubera ata batubwira ati tubigenze kunuku usanga byo twacisha ko ari ibintu atacyo bibamarira urabyumva namba ibi birafasha urabona ko baza gucaba voilà urana nkibi ngaha mukungene concept ngene twayazi mwarumva yuko udakoze kakingirizo ari ama risk menshi ushobora hari abari bazi ko ari sida yonyene yicaye menye baza ama hepatite baza ni kubera na ega ningora zose zica habaye amaraso kubera na mafrotuma kugira sida ngene yandure warashaka kenshi ayige na sida utanayandura naho turitse umukobwa bavugwa sida mugabo aya ma infection ama IST ama breno zande ukira gusaba ukoze ko guca ubuyitwaye na ABC ubuyitwaye nk'ivyo benshi nabyo bazi uravyumva mugabo rero ifo yuko abayani ba mechanism mashasha ajanye n'ibihe tugezemo kugira information igumishikira umwene gihugu atari ukumwene gihugu asanga ariko ari informa wenyene ugasanga araravye urumva bakabona dufate reka ndago example nk'ibintu byabaye bibiri muri no misi harabaye inkuru za PDD haraba n'inkuru za Baltazar sizibiri inkuru imwe ya PDD yari yo gupromotinga homosexuality uravyumva inkuru ya PDD burya hajya Afrika cyitabagwa rande na Baltazar kubera uno musi kubera izi homosexuality ari di niyo irimo amafaranga menshi niki bari yaranje asko kubera muri Afrika ntirafata neza uravyumva ni bifata iby'ama liberté yagatika kazi na muntu sivyo mugabo muri Afrika ni muri conscience yacu bari yarangije yaswe numpa mu cumana baci bakora system ya PDD nanake na Diamond berabaye nanaka kugira umengo ni easy kugira bitworohere kwakira tu vois kandi ari ibintu bibi bariko baratera voilà ni yose namakano bakoresha muri communication rero umva wowe urashobora kubona ati ngo ni PDD gusa mugabo inyuma y'ivyo hari ibindi bintu udashobora kubona wewe bariko barucira inzira bariko baracira inzira uravuga ko wowe ufana jewe ukumva ati nagiye kwa PDD shivuga na simbizi ko yagiyeyo none kananje reka basi nanye ndondera kandi utivwa usanga abantu bakoragira ama challenge menshi kuri TikTok promotion ndabaye mu nyuma rero achaza Baltazar nawe aza ari uwundi nawe afise indi nzenyaye komsa ijya Baltazar ya trendize cyane muri Afrika kubera hajya kiza gufasha ijya information ya PDD biravuyemo ubu PDD yaribagiwe nanubuzi byiwe mugabo iyo biguma kujya kandi aga ntiyabuze umurundo w'abantu bagiye bahoneye muri ganzira ya PDD urayibona rero sukuva mu mureka promoting ibi nibi nabiriya mugabo ni system yo kumenya yuko amakano kumenya ati ino information namba ukoresha gakingirizo hari kintu vyofasha sivyo ubwo bugingirizo none tubikominike gute urabyumva namba ari ama entreprise abukora ni simple naza ni vyunka tukore promotion sinabonye yindi ba mutima bariko baragira promotion
baza n'ivyunguka tukore turasigura kandi baza n'ivyunguka gusa biraheza bikafasha tubishiremo ivyunguka ko sindababwira ngo ntuyige ko ari imyaka igera Irene urumva kutayiga ni byiza gusumba Ego. Mwaye ya mbere yo kwikingira ivyo byose ni kwihangana niyo mwaye ya mbere kandi nayifasha twebwe ni muri byose nka jewe ikintu cya mbere n'amanigisho gwaruka ni mwihangane yego nta kindi nigisha ihangane abona bafise diri z'ubukingirizo nabone baduhe diri dukora ivyunguka kugira ibintu bishobore kubashikira bihangane nawe wobwira umuntu ngo yihangane gute uko biri kose birakogwa oya ababikora bo barabihangana gusa barihangana birakunda mugabo mvuze abo dukingirizo bazana ivyunguka ego babizane kugira twebwe dukeneye abantu bihangane mugabo nibazana ivyunguka nawe ramurigisha bihangane tuzobigisha ingene babukoreye twa mariye je ndi mariye nk'ubu ndafise kwigisha ingene dukinga imvyaro tutavutipfutse sasa Kingirizo aho ni ku ruhande rw'iwawe kuko bige n'ivyiwacu ni murimwo ariko urona ko abishurashutse abakobwa nabo bazi bisi bavuga bati nize information kutayaga n'abavyeyi ahanini usanga abakobwa bagenda bagatanga ukuntu bo bavyumva uno munsi minyone kwera ko yoba yaraciye kwa naka akavuga ati ye biratse akacaza akabwira Irene ati ebana ifoke bigenda uko urona ko n'abavyeyi nabo nyene bafise mu ruhara kutayagisha abana bakabiheka ingorane zihari abavyeyi bakira kutayagisha abana abana bagaca bironderera amakuru ayandi makuru ahandi ku ruhande kuko no musi nagenda kuganira n'umugenzi wanje akaza kumbwira ati ye papa we bijya bintu urazi ngene byari bimeze sivyo donc ubwa mbere je sinayaze n'umuvyeyi wanje sinzi ngene bimeze sinzi ngene donc no shaka kuvyifata hamwe ariko umugenzi wanje arambwiye uwa mbere arabimbwiye uwa kabiri ati bimeze kuno cangira iki nani ndagenda gutestinga nkavuga ati reka ngere naje numvirize ivyo bintu bama bavuga ko biryoshe ngere naje numva ingene biryoshe voilà usanga bazi n'ibintu abavyeyi babo batazi sivyo ugasanga umuntu donc kwera yuko hari ama information ndiko ndaronka hanze rero ikinye kicageruka ku bavyeyi usanga umuvyeyi ati mwana wanje aracari muto sishaka kumubwira ngo ibintu ahubwo ujya mwana wita ko ari muto azi byinshi bisumba wowe byuzi wewe aranagusumbya rero reka gutinya kubwira umwana wawe ngo ibiki oya ufise umwana w'umwigeme ufise umuhungu mwicarike muyage mubwira ati mubambe n'ukuri nibimeze kuno mubwira amariske ibiki byose byose ubugene bimwe ureke gutinya kuko rutayimubwira azovyibwira kandi yavyibwira ni bibi cyane gusumba ko bimubwira nyamara kuvyibira azohava asanga agiye gukora nakoze ibirenze nuko abaza gukurikirana kino kiganiro commentaire zanyu muze kwandika myitonze twariko turahanura twariko turafasha twariko bashaka tuntu duto mu dushira bashadushira kuri TikTok mwakugira ko yari mugano wa Kent mugano w'Imana mugano w'abantu wari karadufata no masalamu ni Scott baramuzi